91-74. Það talsett önnur vörn hjá okkur núna. Já, það er einmitt sko munurinn á þessar útivallar og heimavallar vörn okkar er alveg sláandi. Þetta er einhver 12-13 stig held ég sko, var 15 stig á tímabili, þannig aðeins að draga á milli. En við fáum einn möguleiki viðbót núna að spila almennilega vörn á útivalli og við skorum aldrei mikið sko. Og það tala allir alltaf um stjörnuna, þessi sérfræðingar eins og við séum sóknalið en lélegt varnalið. Sko á mínum að þetta er akkurat öfugt, við náum aldrei að skora mikið meira 90 stig. Ég held að þetta sé þriðja fjórða skipti vetur sem við náum að skora 90 stig. En aftur á móti erum við með næst fæst stigina á okkur af þessum áttaliðum. Og hérna, takmarkið okkar, sko, það er náttúrulega bara þetta sama og var í haust. Það er að komast í gegnum hennar leikarnar á miðvikudaginn og komast í fjarlæðan. Þið voru einhvern veginn allt öðru, þínir menn voru allt öðru þessi stendir og gríðarlega ákveðnir, ég meina, voruð þið með baki yfir vegg núna? Já, við, náttúrulega, það er alveg hárétt hjá þér og við brotnuðum ekki, við menn stóðu upp bara og voru sterkari fyrir vikið og framlaga núna, mjög flott framlaga bekknum og við rótetum strákunum hinn inn á og látum það djöflast í þessum mönnum sem er að taka upp öllinn og við vitum að það skiptir engu mál í fyrstu og öðrum leikluta en það gæti talið í 3. og 4. leikluta í spennandi leikjum og nú eru þeir búin að þurfa að hlaupa í gegnum þetta helvíti 2 leikir röð og þeir fá að gera aftur á miðvikudaginn. Þið voru nú að pendlan rægan ágætlega núna þarna undir körfinni hjá ykkur. Hvað hérna, hvernig voru það að fara þessu? Hvað voru eitthvað breytingar? Nei, bara alls ekki sko. Við voru í síðasta leik sko, þá voru við bara soft og við gáum honum sér leið og núna litum menn aðeins finna fyrir sér og hann er mjög dapur skotmaður, þannig kominn metið frá körfinni og það gengur út af það bara einn að vera með líkamann á milli hans og körfunnar. En hann hittir reynda nokkrum í dag, flottum skotum, en ekkert ókeypis, þetta er úrslitakeppni. Takk fyrir, til hamingju.